Tassa inunngorsimavunga Sisimiut eqqaani Kangerlummi, Sisimiut iluatungaani ilorlerpagut taanna Neqarfeeraq Saqqarliit Saqqarlerni. Tassani inunngorsimavunga septembarip aappaani 1941. Susaqaagut uinninninngaanniit pinnguaaterpassuit pinnguaassutigisarpagut. Meeqqat pinnguaataat soorunami. Imatut arsaqanngilagut maannakkutut. Kisianni allat pinnguaatit. Attortaaliunnerit, anaalerunnerit. Ilaatigullu ukiakkut pingaartumik taarsaleriartoq, taarsiartaleriartoq. Narsannguami taasagarput pinnguarfiginerusaratsigu. Tassani qimmip anaani arsaanneq ulluutillugu. Aamma unnukkut ammassaajuaajorneq. Immitsigut tigoqqaalluta tunutsigut. Tamakkua pinnguaaterpassuupput. Aamma sissaq atorsinnaatillugu imatut sikutinnagu qaanngutinnagu. Nakatarnerit, milloornerit, tamakku pinnguaaterpassuaraagut. Sisimiuni inunngorpunga ukiakkut sitsimi 1941-mi. Paarnat nalaanni. Sisimiormiuissuuvunga taamatut oqartarnerattut. Tassa qatanngutinninngaanniit amera taarnerummat anaanagigaluara oqartarpoq. Naartoriamingagooq nuniannermik ukiaq taanna paarnaqarsimanermik taartumik ameqarpunga. Immaqagooq paarnat isserisat sunnersimagaat. Upernaakkut sikueraangat pingaartumik taamanikkut qajarpassuusarput umiaasallu. Tukutuuaqqat ilaatigut pinngikkallarmata, pivallaalinnngikkallarmata, kitaamiut assorsuaq anguniarlutik ammassiarlutillu ilaatigut tappuaniittarput. Aammalumi uagut uippugut saarulliit tunisaasut taarteeqarluta arlarinnguanik. Taakkua kitaamiut ilalissuit tappuaniikkaangata nuannertaqaaq meeraalluni meerartaalu aallaarsimaqatigalugit nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaagut. Tassa Uummannaarsummiut, Itillermiut, Saqqamiut, tamakku nunaqarfiit atuallarmata ilaatigut. Soorlu Uummannaarsukut, Ikerasakkut, tamakkua Saqqamiullu. Nuanneqaat. Taava tukutuuaqqarnerata nalaani suli amerlanerusarput. Soorlu Avannaani, Avannaamiut. Nuannequtaasartorujussuullutillu ikinngutitaarfigisarpagut. Nuannersumillu eqqaamasassaqarfigivassavagut tamaasa. Kitaamiullu, Avannaamiullu. Ukiup sinnerani tamakku aallakaagaangata tassa uagutsinnut samminerusaratta. Qujanartaqaat aasami tamakku. Aallaarsimanerusarami Saqqarliit eqqaanni. Taavalu tamakku inuusuttaat tassani taarorterinermi saarullinnut assorujussuaq iluaqutaasartut aamma eqqaamagakka. Taarorterinermi sulisuugamik. Aamma taamanikkut 50-ikkut ingerlalaarneraninngaanniit taarorterujussualioramik angisuumik. Taavalu amoorut soorlu kraanit. Taavalu errortuiussuarnik, errortuiummut taatsun aamma pompi. Tanniarannguamik motorili pompi. Suliffissuaravissuugunarpoq taamanikkut. Tamakku aasami tikeraallaraangata upernaakkut. Nuannertaqaat. Tassa aallaarsimaneq naammassigaangat juulip naalernerani immaqaluunniit juulip aallartinnerani. Tassami juulip naalernerani aatsaat aallaarsimaneq uninnerusarami. Taamaattoq uagut aamma meeraagatta nalaani ataataga taarorterimi sulisuugami, pisortaagami, pisortaasarami. Taamaattumik Saqqarlerni uninnganerullutalu sulisarpugut tamakkuninnga errortoqqitassanik poortuinermilu ikiuutaqaagut, laajaasaqaagut taama. Ukiarluinnartoq aatsaat nippaaramik immaqa taartikkat kingulliit poortorneqarluni naammassisarput saarullit taavalu. Tassani suliassaarunnerusarluta. 1962-imi takoqqaarpugut. Taava ukioq ilivitsumissaani ilisarisimaarluta najoreerlutalu katinnikuuvugut 1963-imi. Ukioq manna ukiut 51 angusimavagut aappariinnitsinni. Eqqaamalluinnakkama nuannersuut ilaat aavartut tikileraangata soorlu avannamukarsimapata maligissakkuut akullikkulluunniit nuisarami kitaatungatsigut qaarsorsuup nuugatsigut pingaartumik unnukkuunerusoq ulutiisarammi aamma itinnikkut aavaraangamik anillannissaminnut ittuttartaramik ajoratik tikinnertut nalunaarutigalugu nuiinnarlutik ilaanni ikumaatilaartarlutik eqqaatigalutik tassa ittuttarlutik. Ajortoqarsimanngikkaangamik pingajusut tassa igissutigisarpaat. Aamma ajortoqajuitsorujussuuvoq eqqaamasaqanngilanga ajutoorsimasunik. Taamaalillunilu aamma Saqqarlerninngaanniit akisarpaat aamma ajortoqarsimanngikkaangata. Nuannersorujorujussuupput taamaalillutillu aamma nikkut tunnut uusulliat tassa aamma qujaginnittut qujagisatik aallaasiusaani taasarpagut kanaavi tuttut aallaasiusannatsitaramikkit allunaasanik pituutereerlugit aallaasiusai soorlumi tassa meeraallugit nuannersorujussuuvoq taama tunisilluni tuttuttaqaat pingaartumik qaammat sinnerluguluunniit mulusimasut nikkorpassuit ungerlattanngorlugit tassa imaappoq tuttuami puuliullugit ungerlattuutigiinnarlugit ungerlattarpassuit tikiuttarpaat nuanneq. Maani Simiuni apersortippunga apersortinnussunut atuariarlunga ullut pingasuinnaat peqataavunga. Taamaattumik peqatima ilaat takunngitsoorpakkaluunniit iluamik ittoornermut. Taamaattoq tassa apersortikkama ukiaa aavaqataavunga pisuinnartut taamanikkut tuttut ungasikkamik. Itinnikkut pisuinnartut avannamukaratta avunga isertut alannguanut pigatta qaavanut. Tassani inuit sisamaannaat uagut meeqqami marluuvugut inersimasut marluk angutaannaalluta. Tassani tuttut arfineq-pingasut nikkuliaraagut. Taava tikikkatta taamanikkut mulungaatsiarpugut aggutit sitanianinngaanniit septembarip 6-anut muluvugut. Taava tikikkatta Saqqarlerni utaqqiinnaraatigut mislinngilersimasoqartorooq 1955-imi. Sarfannguanut mislinngeriartussasugut uagut. Taamani tukutuartaarluta. Tassa Sarfannguaniikkatta mislinngeratta utertussanngorluta aqagumut ajorunnaariaratta. Nuertorusiat Sarfannguup tassa tassunga napparsimmavigisatsinnut, inigisatsinnut atuarfikkumut isilersuut anillappunga. Taamaaleriarluni isilersungalu aamma anillattoq. Tuikkut pateriarlunga oqarfigaanga nukappiaraatigilerpakkit. Taamaalillunga assut akunnattoorama sooq. Isinnarlunga anaanakkut oqarfigaakka aperaakka. Sooq taama oqarnersoq Ulrik. Sarfannguaq nuussaatit kaamukariarluta maanngassaatit. Sivakkunni ernersiassaatit. Pisiniarfimmut pissagavit KGH-mut. Ulariup. Suliartaariumagaatit. Taamaalilluni una Sarfannguaq nuutsitaasunga. Aperineqanngilanga sulerusuppit, Sarfannguaq nuukkusuppit. Taamanikkut 14-inik ukioqaleqqammerpunga. Tassa taamaalillunga KGH-mi siulerpunga. Sunaaffa sulinngaatsiarfissara inuunerma ilaa. Taamatut Uulariup oqarfigaa ilinniartunngussasunga. Atuakkatiguunngitsoq sulinermut. Assigiinngitsut suliarivakka tassa neriortoruseqarfiup suliassaatai. Pisiniarfimmiinnerit, aalisakkerinerit, taavalu napparsinerit. Tamakkua sungiusarpakka inuusuttuaraninngaanniit aamma ilikkarpakka. Qujanartumik. Taamaattumik tassa tamakkua atorinnaareeraluartut eqqaamasaqarfigakka ajunngitsumik aamma nuannersumik suleqateqarneq, nuannersunik utoqqarnik. Nuannersorujussuuvoq. 60-imi aamma maanga nooqquneqarpunga ukioqeqqa. Ilinniartussasungagoq pisiniarfissuarmut massakkut piareernikuuvoq. Tassani pisiniarfiup qanoq ilusilersorsinnaanera nioqqutissallu assigiinngitsut sungiusassagikka. Taava 61-imi angerlartussanngorama aprilip naanerani neriortoq oqarpoq: Laasa, angerlassanngilatit Sarfannguanut. Uffa angerlarfissaaq qilanaaralugu anaanakkut nooreersut Sarfannguanut uangalu illumi pissarsereernikuullunga. Taamanikkut inuuneq aamma taamatut Uulariup ukiorlunga akilersorusaarlugu pisiaritinnikuugamiuk. Angerlarsaraluarlunga tassa naalagarsuit naalagaapput. Aamma taamanikkut immaqa nunasiaannerup maannamut taamanikkut ilarsua sakkortunerugunarani. Taamaalillunga aamma unippunga oqarlunilu taakkuninnga kontrakteqarami ernersiaffikka maani ukioqeqqa kontrakteqarsimagami neriortumut. Taava allamut nuuttussanngorama oqarfigaanga allamik najugassarsiussagakkit. Tassa unitsippaanga. Aqaguaguinnartoq ukunanissaatit, ukunannga ernersianngussaatit. Taava taamaalillunga Sisimiunut aamma nuukkallarujunga taamanikkut. Taava aamma taakkuaniikkaluarlunga naamik inissarama rukkattut misigigama namminersorsinnaanera annikitsuararsuarmik ukioqqortusereerlunga. 21-nimmi ukioqarlunga missaani. Taamaalillunga tassami 62-inngornerani angerlarumagaluarama neriortumut angerlarniarpunga Sarfannguanut. Naak tamaanissaatit 62-imi taamanikkut. Taava AVHS-imi taasagaat tassunga aamma nuutsippaanga nammineerlunga qanoq kisimiittullunga inissannik. Taava nuannaraara taanna. Taavalu oqarfigalunga pisiniarfitoqqamut ittunngussaatit. Taamanikkut aamma tuppallernarlunilu nuannerpoq. Taama inuusutsigalunga materialimik taasagaat taanna massakkut. Massakkut katersugaasiviuvoq taanna pisiniarfitoqarsuaq. 63-imi nuliarpunga. Taamaalillungalu tassa Sisimiunut unilillunga unissoraanga. Sunaaffa taamaanngitsoq aamma. Tassa aappariileratta Laasakkut aavartorujussuugami ukiat tamaasa aavarfigisaramikkit. Taavalu oqaluttuartarluni sumiissimanerminik, tappanna Kangiarsua Itinnerup Tasersuani taasartagaat aavarfigigajuttorujussuugamiuk. Taava usorissarakku takorusuttarlugulu oqaluttuarisartagai. Pingaartumik Kaassassummi pullassuani taasartagaat assut pissanganartillugu takorusunnikuugakku. Taava neriorsorpaanga takornariartikkumaarpakkit. Taannaqami utaqqilerpunga. Katerillatsiartugullu ukiut qassikkattannguit qaangiuttut tuttut qanilligamik taava tappavunga aavassaarlutik qanittumut tuttunik aalliinnartalernikuugamik. Tassa takornariartinneqanngilanga. Ukiut ingerlapput, ingerlapput. Aappariinitsinni ukiut 25-nngulerlugit oqarfigaara. Tassa ukiut 25 nuliareerama massakkut pinngitsuunngilluinnarlutik ukioq manna Tasersuarmut takornariartissavarma. Qujanartumillu taanna pivoq. Taamanikkut Tasersualiaappaanga takornariartillunga. Kisianni tassa Qinngorpiaanut apuutinngitsoorpaanga ukioq taanna aappaani aatsaat Qinngorpiaanut apuuppunga. Apuutsippaanga. Uerivungalu taamanikkut taanna nuanneqaaq. Kingullerpaamik 2011-mi tappavungarpugut Itinnerup kuuatigut ingerlaarluni alianaallunilu pissanganarlunilu nuannersorujussuusarami. Tassa aquuteralaarlutik massakkut ingerlasarput. Siullermik umiaaqqamik ipuinnarlutik ingerlaffigisarnikuugaluaramikku. Nuanneqaaq aavartunut ilaasarluni. Ukiukkut aavartarami qimussimik. Taava uanga feriarnialaariarlunga sapaatip akunnera qimmeqalereerlunga aavarpunga. Aavariarama tikikkama nuliama oqarfigaanga marsip naalluinnalersormi marsip naanerani killeqaqqooqaat taamanikkut aavarneq ukiut. Nuliama oqarfigaanga aprilinnguup aallaqqaataani Sarfannguaq nuussaagut. Naatsorsuiartussaatinngooq. Niuertorusiagut allamut nuuttussaavoq. Ukiup ataaseq tuppaganissaat oqaloqatiginiarpaatit niuertut. Marluulluta oqaloqatiginiaraatigut. Tassa aamma alloriarnera naalagarsuinnaat tassaniipput. KGH. Niuertorusinngussaat nuliat allaffimmiorissat. Tassa taamaappoq uffa kinneqarfimmi sulisoq nuliara allaffiani. Taamaattoq qularnanngitsumik taakku naalagarsuavissuit kinnerilu niuertortut isumaqatigiissimagunarput tassa taamaalillutik. Aamma tassa ullutut ajornera piffissaqanngingajavillunga tassa tappavunga naatsorsuiartorpugut. Maanngaanniillu. Allaffimmiut, KGH allaffimmiut ilaallu. Tassa taamaalillunga aamma utertippaanga uteqqunngeriarlunga Sarfannguanut. Tassa naalagarsuugami. Tassa taamaalillunga aamma Sarfannguaniippugut ukiut arfinningajaat tallimat. Tappavaniippugut. Taava maannga uteratta tassa aamma tamaani pisiniarfissuarmi sulivunga. KGH iluani sulivunga assigiinngitsuni. Tassa aamma tappavaneerarluta maannga nuukkama, pisiniarfissuarmeeriarlunga nassiussisarfik. Aamma takanunga ittunngortippaanga. Niuertup. Takanniilluta 1976-imi takanniillunga uanga. Nuliara arbejdsmarkedskonsulentiugami assistentiulluni kisianni nuuffissarsioriarami Qasigiannguarmiunit tigutikkami. Taavalu uanga ingerlaannartaavunga aamma soorunami ilaasariaqarlunga KGH-miillunga. Pisiniarfissuarnut aamma nuuppunga. Pisiniarfianut. Tassalu aamma ittua tullarsorpara. Nuanniveqaaq, taavaniikkatta nuannersorujussuarmik misigisaqarpugut. Sulinerinnaanngitsukkut sportikujuit allallu. 1982-imi upernakkut maanga uternissarput tikillugu. Qasigiannguani nuannersorsuarmik eqqaamasaqarfigaagut. Peqatigiiffeqarnikkut. allatigullu suleqatigiinnikkut. Ukiut 31 sinnilaarlugit suligama KGH-mi. Kingullermik tankeqarfimmi, tankeqarfiup afdelingiani, KGH afdelingiani sulivunga. Tassani ittorput pensionermat, taartissaannik qanoq oqartarpat. Qinigassinneqarpugut taavalu tusagassiuutitigut aviisikkut qallunaallu kalaallit unammimmata. Qallunaat ajugaagami taava tikittoq. Danmarkiminngaanniit tikittoq qallunaaq. Suliassai ataatsimooramik. Naatsorsuutit taavalu teknikki suliitsisinnaanerlu. Taakku periarlugit tikittut taanna niuertup oqarfigaanga. Taanna tikimmat uangami tigummiusaarlugu taanna pisortaaneq pensionermat ittorput. Taava oqarfigaanga aana pisortassarsi teknikki taanna isumagissavaa, illit naatsorsuutit tamaasa isumagissavatit. Taamaalilluni affarmik pisinnaanilerpaanga. Akissaatitigullu iluarsiiffigineqarnanga. Avipparput aana qallunaaq tikisitaq qanoq akissaateqarpa uangalu assistentiinnartoq aamma akissaateqarlugu. Taava nuliaralu isumaqatigiippugut, isumaqatiginanngilaq. Taava marsi naalluinnalersoq Ngaasiit. Nuliara pilerpoq asoq qimanniaruk KGH. Taamaalluni oqarpoq: Takuuk aana, Annersi aana kommuni formandissarsiorpoq internetpladsimi qimminerinermullu afdelingia taanna tuuffigissallugu. Qinnuteqarniarit. Taava taamaallunga kommunimut nuuppunga april 30-ani KGH-mi soraarama aqaguani kommunimut nuuppunga. Peqqussutit allannguallannikuugamik KGH-mi naalagaaffiugami ilaa taanna sulineq. Taavalu aamma kommunimi sulineq, kommuneqarfiinnarmi taanna kommuneqarfiup iluani sulinerugami. Taava taanna peqqussut ajornarunnaarsimammat taamaalillunga ukiut 50-it sulereerlunga aatsaat pensionerpunga. Utoqqalilluta 65-inik ukioqaleratta, tassami kusanarikkatta, peqaarikkatta. Ataatsikkut suliunnaarsimavugut, massakkut taaneqartarpoq pensionersimavugut. Taavalu tamatuma kingorna uanga siulliullunga utoqqaat sulisinnaajunnaarnersiutillillu timersoqatigiiffia maani Sisimiuni ingerlasoq ilannguffigisimavara. Taakku ilannguffigigakkit nuannersorujussuuvoq. Tassalu ukiut massakkut 26-minngaanniit ukiut arfineq-marluk missaanni tassani ilaareerpunga kingusinnerusukkut aatsaat ilaasa ilanngukkami. Uninngaannanngilagut sapaatip akunneranut ataasiarluta halli ammanerani hallimi timigissartarpugut, eqaarsaartarpugut, nalinginnaq pinnguartarpugut, håndboldimi sungiusartarpugut, hockeymi sungiusartarpugut, utoqqaammi sineriak tamakkerlugu naapinnerani taakku unammissutigigajuttaratsigit. Tassa ukioq 2016-imi Aasianni naapittussaavugut, taakkualu massakkut sungiusarlugit aallartippagut, tusaamagatsigu taakku unammissutigineqarumaartut. Aamma unammissutigisariaqartigit ukiuni siullermi. Aamma sapaatip akunneranut marloriarluta ataasinngorneq tallimanngornerlu pisuttuaqatigiittarpugut ajaappiarluta silap ajorpallaarluni akornusinngikkaangatsigu. Massakkorpiaq ukiarsarnerani Nalunnguarfik kaavillugu ingerlaartarpugut. Silaannarissuaq nuannertaqaaq. Aasaanerani oqummiannguutasiata tungaanut ingerlaartarpugut. Taavalu aamma ilaanneeriarluni Kuussuup tungaanut ataasiakkaannguit ingerlasarput. Tassani peqqutaarpiarput Kuussuup tungaanukartannginnitsinnut qimmerpassuit tappavaniimmata immaqa amerlanerit qimminut uloriasuttaratta. Taavalu aamma ukiuunerani mittarfiup tungaanut aamma pisoqatigiittarpugut. Uninngaannanngilagut utoqqaat annerisat taavalu aamma eqaanneq, taamaalillutik pissarsiarineqartarput aalaruusaarnermi. Eqaallisinneqartarpugut aammalu annerisagut millisarput, soorunami ajorunnaarsinneqarsinnaanngikkaluarlutik taakkua. Kisianni anniarneq mikinerulertarpoq, taannalu utoqqaqatitsinnut unnersuukkusoqarput peqataallaqullugit tamakkununnga ingerlatatsinnut.